မင်္ဂလာပါဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်းတို့ရေနမတော်မင်းတို့ဟုဆိုလိုက်တဲ့နဲ့တိုင်းမီခိုင်တော်မြေဖွာ30ပရမအင်္ဂလိပ်မြန်မာဆက်ရှင်သူမင်းတို့သူသမီးစင်ဖြူရှင်မနန်းရွင်အာနာလူဝဲတော်မင်းတော်မင်းရဲ့တားတော်40ကျော်ကိုတက်ခါတီပေါင်းမင်းကိုသူသမီးစူပြလန်းနဲ့လက်ထပ်ပေးသူမြေမတော်စူပြလန်းတီပေါင်းမင်းကိုကြော်၍အမိတ်မနာခံတော်ဟုနမဲဇိုးနဲ့ကြော်ကြသူအဖြစ်တည်ကြသလိုအင်ဝါရှိမင်းတို့အုပ်ချောင်းကိုလည်းမြောင်မိကြမယ်ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်မင်းတို့ဒီမဟာအောင်မြေပုံစံမင်းတို့အုပ်ချောင်းကြီးရဲ့တကားမှာဖြစ်တယ်လို့သူ့ဘွားရဲ့အံ့ဖွယ်အတိတ်ကံအကျိုးပဲပင်ကိုစိတ်ထမြတ်ကြွဆန်မှုအတ္တကြည်ပြီးတော့အကြောက်တရားကင်းမှုစင်ရှင်လုံးတရားနေပြီးတစွတ်ထိုးနိုင်မှုတို့ကသူ့မကိုအထွတ်ထိပ်တို့ရောက်ရှိစေခဲ့ပါတယ်နမတော်မင်းတို့ဒီဖလံခုံရွာဇာတိထောင်မှုတရားကြော်စွာပွဲခံအူလုံးနဲ့ဒေါငယ်တို့မှဂျွန်လာ18ရက်1983ခုနှစ်အင်းဝါမြို့၌မွေးဖွားခဲ့ပါတယ်။မွေးခြင်းတယောက်ရှိပြီးတော့ကြံတယောက်မှမောင်အိုဖြစ်ပါတယ်။မင်းတို့ဒီရွှေလင်မန်းနဲ့အချင်းစီသောတော်ဝင်မျိုးရောမဟုတ်။တာမန်ရက်သူဒူးသားဖြစ်တော်လဲသူမဘွားရင်းထူးဆန်းမှုကြီးကြီးမားမားနှစ်ကြိမ်ကြုံတွေ့ခဲ့ပါတယ်။မင်းတို့ငယ်စဉ်ကအိမ်မလူကြီးမိဘများနဲ့တရွာမတရွာတို့သွားလာရလမ်းစရက်တစ်ခုနိုင်အိတ်ကြပါတယ်မင်းတို့ကထမင်းချက်တောင်းဝင်ယူရချက်ပြောရမနက်မိုးလေးနဲ့ခါမှာတော့မင်းတို့ထမင်းချက်ခဲ့သောနေရာ၌မိုးဝင်ကြီးတစ်ပွင့်ပေါက်လာရလူကြီးများကအံ့ဖွယ်နမိတ်ကောင်းဟုမှတ်ယူကြပါတယ်မင်းတို့အသက်12နှစ်သမီးရွယ်မြစ်ဆိတ်၌ရေချိုးချိန်တွင်သူမရဲ့အနီရောင်ရေလဲလုံကြီးကိုဆွေရဲတစ်ကောင်မှချီယူသွားပြီးတော့အမရာပူရာနန်းတော်တွင်ရှိမိဖုရားများဆံပေရာတောင်တန်းဆောင်အမိုး၌ချထားခဲ့ပါတယ်ပေါ်တော်ဖျားကလုံကြီးပိုင်ရှင်ကိုရှာဖွေစစ်ဆေးဖို့တော်ကမင်းတို့ကိုတောင်းတဲ့အပြုတော်ဖြစ်ခံထားလိုက်ရမှာအဓိကဇက်ကောင်ကိုခေါ်မိတဲ့အမကြီးတခုပေါ်တော်ဖျားပြုလုပ်မိသွားပါတယ်။ပုံမောင်မင်းဆက်တွေနန်းတန်ရှိဆုံးပေါ်တော်ဖျားသည်38နှစ်ကြာနန်းဆန်ပြီးဘာကြီးတော်စကိုင်းမင်းကိုအိရှိယာအန်နေပြီးညီတော်တာယာရီမင်းသားကိုဒုတိယနဲ့ဘာကြီးတော်ကြီးတာတော်ဆက်ချာမင်းသားလေးကိုတတိယနန်းရထားပါတယ်။ဘာကြီးတော်မှာအရှင်မင်းရာထူတာရှိသေးပြီးတော့မိဖုရားကောင်းကြီးမှာစင်ပြူရှင်မဲဖြစ်ပါတယ်။စင်ပြူမဲသည်ဆက်ကြမင်းသားလေးကိုမွေးပြီးတပတ်ကြာ1812ခုနှစ်အောက်တိုဘာလတွင်ကွယ်လွန်လေတယ်။မင်းတို့သည်ဆက်ဆက်ယူအောင်လှတူမဆိုနိုင်သည့်တိုင်ပကတိရုပ်ရည်ကားတည်ကြည်ရဲ့အပြောချို၍ကိုနေဟန်အချိုးကျကတွယ်လျက်ကျော်ရှင်ပြီးတော့သူမရဲ့နန်းမူရာမှာနန်းရင်းသူများအတူယူရသည့်ထိမာဆံပါတယ်။ယောက်ျားတကားတို့နှစ်သက်ခံရပြီးတော့ထိုထဲတွင်အင်ရှင်မင်းပါကြီးတော်လည်းပါဝင်ပါတယ်။အမရာပူရာနန်းတွင်၌အင်ရှင်မင်းအားမင်းတို့ထက်မာစီမာအသွေးအချင်းချင်းအိမ်တော်ပြူစီလို၏လူမအမျိုးကျက်မှာအယုဟုပါကြီးတော်ကိုတတိပေးပါတယ်။မင်းတို့ကလည်းလူမအချစ်ကျက်မှာအမည်ဟုခြေပကပါကြီးတော်ကိုရအောင်တင်သွင်းခဲ့ပါတယ်။ဘိုးတော်ဖျားလုံးသောပါကြီးတော်သည်1819ခုနှစ်ဇွန်လ9ရက်နေ့တွင်နန်းတက်ခါ1823ခုနှစ်တွင်မြို့တော်ကိုအမရပူရာမအင်ဝါတို့ရွှေခဲ့ပါတယ်။ပါကြီးတော်သည်ခက်အေးအေးနေတတ်သလိုမင်းတို့ကိုအလွန်ချစ်တာကြောင့်အခမဟေတီတောင်ညာဆံမိပြေကောင်းမြောက်လေတယ်။မင်းတို့သည်ပင်ကိုထက်မြက်သူပြီးပြီးနန်းရင်းတစ်ခုလုံးအေးတာမကတိုင်းရိပ်ပြေကိုစိတ်တိုင်းကျချေလေတော့တယ်။နန်းရင်းမှာလည်းအမျိုးနိုင်သူမိပြေကောင်းဖြစ်လာပြီးဓာတ်ထက်၍သာကြောက်ရသည်မိသူကမှမင်းတို့ကိုမကြည့်ပြူကြချေရခင်ပြင်းနဲ့မိပြားဟာရှားစားပလင်ပေါ်အတူမထိုင်တော့လဲမင်းတို့ဒီထိုးစင်လာကိုဖျက်ခါအတူထိုင်တာကြောင့်တရုတ်တန်မှုများအာတင်ကြလေသည်1819ရေမင်းတို့ဒီသူ့မောင်အရင်ဖြစ်တဲ့မောင်အိုကိုဆက်လင်းမျိုးကိုစားစီပြီးနန်းတွင်တွင်သူမ၏အာနာဇက်ကိုခိုင်မာအောင်တည်ထောင်ခဲ့ပါတယ်ထို့ပြင်မောင်အိုအားတို့ဓမ္မရာဇာပွဲချီးမင်းလိုက်သလိုဘာကြီးတော်ကလည်းသူရောက်ပါအောင်မြောက်စားသည့်အနေဖြင့်ထိတ်တန်းမင်းကြီးမင်းသားစရင်တွင်ကလွတ်တော်တက်ခွင့်ပေးသည့်ဖြင့်ရွှေထီးရှစ်ချက်မိုးခါစားခွင့်ပေးတာကြောင့်မောင်ဟူသည်နှစ်ထင်းတွေ့ရောက်သွားပါတော့တယ်။ရှစ်ကေကမင်းသားများရဲ့အစဉ်တန်းကိုထီးဆောင်အရေးတွက်အနေများဖြင့်ခွဲကြလိမ့်ရှိပါတယ်။ညီရောတာယာရီမင်းပင်ထီးဆက်ချက်တော်မိုးခွင်းရ၍ရောက်ပါတော့မောင်ဦးသည်ညီရောအင်ရှင်မင်းထက်မဆိုစလောက်သာနေသည့်သဘောတရားစီတယ်။နေချင်းညာချင်းမောင်ဟိုတကိုးထွားလာတာကြောင့်ကုန်းမောင်မျိုးဆက်ကိုအပြုတ်ဖြုတ်ပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်ဘရင်လောက်ရံကြံလေတော့တယ်။
Chojao, nanwe aap jai mu, tongzu kwe pobao lage baro re. Nabate, nangyai anna paisaino, mao one menu gata pwe. Namane, turoye maha jai mea miare, bajiro me binao, nanyo nalia, sakamo kwenye shidu, tayari mendi teisong pye baare. Tugurai, layong yine pizongdulu, nalai inha kao miyazwa le, paisaino ta baale. Namato, sacha menda ko, Nyaoyan mena le di, mwoi pwa singa, sacha ure menu, pongji re lakna yamya pijare. Oka bian, ngalin lo, dole mi je, lawa miya re, kayu pane me she miya, tuja ten sha zwa tuya je. Achen salwe tanye, kone ya ya le, mero kwelu ye, pwa pa to kone u po je. Shoye imadan chomo la ba ye, nanwe du nanwe ta miya, tanyu pita miya ga, alon chike neta cha re, luru inha go pai sa no, Pajiro e tuurido ta pira jaan, Pajiro ga nanwe ludi maro dweji yungne tinae baare. Tujao ma odi, sacha mendaali na tuenbi, enshe ya anneje kaisa gu acheng sui baro re. Atana se jama na tuen di taay, nangayi anago mendaali aluambe keji. Menu ne ma odi, Pajiro ne menu nansando sashine lolo, tayawari mengu adima ma biu chele biro naunane tuegun pebien ke baare. Tokika, menu chayadu du si baare. Todu maro, siaro ubo pi baare. Dagare, taunshia nasen na kune dwe. Pajiro ne, namano menu ruga, chaunsao lo yaare, ngane cho chame gebiro. Dagare, taunshia nasen kuna kune dwe, maha omi bongsan u gabi toga, nyongan siaro ubo a, luran ke baare. Tane chare, siaro ubo pianuro mubinao, dudia nyongan siaro ubo a, Tama luran ke baare. Ojaon che woma, alaya diya kozen nabe, anan diya dasan nabe ne, ami kozen libe shibiro, jaon saudi yaare, ngujia tongne kongja jao. Dakare, taon shia tongza shikune pini duen, ngalien tanyo piu cha gaya. Namaro menu ye tamiro, sen piu ma shi ngao. Dakare taon shia kona sen na kune duen, tama piu yin ke jao, ma tamya ya tishi ya baare. Jaon ji guro, o, Ingeri rupi, mibia kongji menu ga tisao kera jao, menu ojao ule te sha ke baare. Binya shimea e, bitu ga leya, payane, panamo anu binya leya mea, jangzongji duenshi, senya palane, akhaan pwazi bo mea. Owenbao te tarka mea gu, ata mea pani tasin bongno jao, kanya te wala do jangji pia baare. Bajiro nanda, paydei minga tong kana sen do kanae, Manipura Sowa Matayauchi Manipura Sowa Go Tenghansa Piyantua Laipane Kamaro Inglai Pinele Ti Wimpira Chao Inglai Tune Nezapetana Nilaya Ma Inglai Tudi Taushia Nasa Ligune Dwe Sitchinya Gebare Setujima Banula Di Yakainu Skan Chaga Nyauri Minji Usaga Banware Inglai Togo Nai Taibare Myama Tamya Pingla Neti Yaune Tapie Inglai Piyangami Jilanza saane ya baare. Banula da, Sita gongti tata yue, Piyaa pigemi sole no, Inglai do piyaya kadoa nae maare. Inglai do di, Tho chene go yei saamit pye, Yango bama pao yue, Tamiyan taise seno piwa go tonga, Simeen a piyaan tae lire. Tho che, Taya wari lo simeen mena ga, Yango to simeen kaweyan, Tu suzong taati ludu miyane, Inglai sitte mo miya go, Kugan taikai lo jang tempya baare. Bajiro ga le tpo tuga amyan selu chino le. Piyangba salim mena ji mao une muma miya ga tayawari mena a lana siwe lulai le. Ponga le mihu kankwa ka nangya iye ta ana yashi luto poku yigu uza pege di maro sepia siya pili le. Bajiro di ayyeku yandu tiwe nao sone maa banula piyala di ti saubi maa tayaw taya amay cha li le. Tujao, yakai maa piyala mi banula go sawe ne Ngala ti chata phe, to chenwe, Inglai tuga le, Shwerekong kono ni duwae go, Akai ma taswe yue, Ataasi ya toa baro re. Tayari mea tamya di, Yangon to chiwe, Chakiluruen tacha tha baare. Inglai tuga, Tayawari ita go wantai tole, Anai mea geji. Tayawari mea jira, Achene yei saamit phe, Soso siji sipi nyeye timbya tole, Mao menuro ma lamakame, Sikuta tatu tai baare. Banula danu piure cha doa tapi,
English tak dulu le, nebiran he, main lese dah wedi rentapu jadu yang ma, sepinye sajau coyar orang. Nemeso, seduji cha, seo jengwe degarip piyami pitepi, bajiro ma, matuena ma anai, sejda cialaga, seja yoga ba wina lirore. Wei mesit pi, menu ka, tuba impisimya tukoi we, sepan yo jengwe pertama iko pelire. Ocho ye pangu makai tuai nai nobe, asasa jaya go. Menu ne, selain menaji mau rupi ta, lo eh tali lor eh. Turun mau nama ku, taya wari pin, bidu miaga, semua ku sesuai dulu. Turun kali, tak hota mian lakai ku, taya wari ku sesuai bare. Mau di, mimi ya sunyau kalau pide, taya wari mengu siyan dua, demi amu pi amu senga, taya wari mian engu, luna ya pi wanya, taya wari bama luna ku gaye. Iyawari miyako kuye, shwebo to, pabi tenshaw maare. Menu rogo, bidu miyamane tatpye, anadi, tayawari bato, alulu yao tawarore. Ludu suzanga, taongshia tongze kuna kune, februari laruen, inwa gu guay maare. Nala jaruen aume biyo, bajiro sakai mengo nancha ga, menu go achejo, ma oro luzu go, taongne polire. Ayaya di, Nijinya jen piang lue tua baro re. Menu lo osu di, pongkai ni nipi, inglai togo salo sadoi, inglai togo lo sidmiya akong piga, bajiro a, piang le nanti piya akunyi tangto le, inglai toga, nancha bhi a, bajang mam piano ji. Tayawri minga, tabora jizwa piye, kamo zwa tato le, maoro naulai miya ga, pongkai jara jao, amara puramyo achin taunai. Takare, taongshia leze kune mila re, Kami alai barai. Nauson tayari ini, seniyan mila, tangsiya lizere, menu atiran chamiu, menu menu apa? Ati mah pibedi ni ne, mazin mahatui mimi jazia dua, siri piapiapu main cawarai. Pongsian kansian menu dia, kali ayi mian dah pejengka, ini di nauson ni pilih dorai. Menu le, nauson ni pih, mimi gogore siaro ubu a, pumiokun piyan dua. Mewe a kwen tau ya, kwen piu to chao, nyangkan chanto ya a po saang pe ghe baare. Menu chanto yao to kamaro, siyaro ma saji ne ghe baare. Menu ma, siyaro a, nao son pu meo aam laya jen pye chao shao ta ya. Siyaro ubo ma, siyazwen tu me tiya wu, toto toto meno mu ghe baare. Menu, tu jwe siyen saya le me hu, me su lai baare. Menu le u cha biyo, piyan sen laya liga yao duen, Tobi, ngati wumi, ngati yebi, ngati biobi, siaro piyaku, nipao miyazwa kukwe lara, beka ma, ngatname taywis kama biobubu. Ikedu, saji yama niwi, ngapato lewe jidi huye lemsi. Tiki ni mawe, ngapato lere, ngatname go koro mure. Holaite tiyaka le, minu, tu jwe siye sayamere. Tobi, tila piyambi, ngaku siaro ka, Tezi pilai tihu, tata lele pioka, wamiang wanda nebe, anapaka taro yi kosawya tu, nyongay jimshibe laipa tuawaro re. Pouta diaro gu, ato chotbo pausito tatakamya ne. Menu di, piensa wagi roma, angezon shi adazi yi, shidama gara gu dariyami baare. Paya shi, diawu nabili, shi adazi di, shaz jobi, shi tari poudra ne tuye, shi tari poudra ma, Tu am mesti ma, ngaji, tinggi mesir itu jilin kongi, ye sini, tanjeng senjai kongi, tinggi, abe tu ko yue yang biudani, abe tu ka, tinggi siani, abe tu ya tiago neta dani, si ada zika, ngaji, ngadi engai di dadi, abe di bago, aje apa, tinggi hoja ando ngamatanai, aje apa donga, anakku ngasu anu suka. Jidama gara gu horo mughe baare. Ataybe ga. Achin diyaro di. Achao ne amman shi gongi. Tho chang u. Mya swa piya ho yi. Tho chang ya ro. Cho nyinya le shi yi. Tho cho chen u le. Mya swa piya ho yi. Ngai siya yahan u di. Ido yuwara shi yi. Menu di. Tho gara ro gu chinyin piro. Daya ori me atago yan sha gaywi. Tune simpya ya. Tune ya di. Yangu yanjin to bian jinga, lao gu ta bian yao si di. Yi jang no chong nian jinga, yanyu yan za ro gu timong chi yu,
ตัวบอดเองก็จุยอ่ะเมียนสักก้าจุยมีกินเสียงบีโร่ยังยังน้อบอดเด็กคู่กูทุกท่านนายพี่จังกูน่าเลยตัวเกวารีแต่ละวารีตัวใจตัวกันพี่ดีสูเลยแต่เนี่ยพี่อาทิตย์งานพี่ดีมาบ้าล่ะเสียรู้เอ็ดยากาตัวมาตัวโตอ่ะพอแต่ส่งเตจีไปเลยเจ้าตัวบอดเปล่าจ้าเมนูเลยวันต่อตัวเช้าบ้าล่ะเลยตัวนี้นี่เลยบ้านนี้เมนูดีบาจิโร่อ่ะ น้องส่งตัวยาครอนุสักเข้าไปเนี่ยบ้านมีอาซาบัวแต่ชาลูซี่เจ้ยนั่งยันว่าอยากอาลงตัวไปเส้นมีอาโก้ไปวิ่งเช็คตัวเจ้ารอบาจีรอยเชื่อส่งบอมยันอาค่ะมีอีเซมีอาซาเชื่อพ่อมรอบจ่าเลยแล้วจีกรอยเอ้ยยามไม่มีสาวยามไม่แต่ลงทัดด้วยไทยนี่ตัวนั่งจับเป็นเรนอมาอ่ะมังโนพิอามังโนที่กันนี่บัวพียงยารมาพิลูมังโนพิอาโก เราส่งนกเสือชิคุกรอเกบาร์เรพิอามังโนมีดียาเอพงเยโกโคลงเซนซาเกเรนี่กาลามยาจุนนัมโรบะกาพิวมิมาเกเรอพิมยาชิเกบายคุณรู้ตนารมูบาพิอาปาจิโรเอชิเชมิดากาลิซาจิอากาลาตุลูทูดวะนาวนาร์ซงดิอาเลมยาเกจิมังโนพิอาเอนัมโรเอนาวส่งวินเตอร์ทวดามีเยตัวมีนัมโรเอบัวกู อันนี้ส่งมีจริงไปเกเรมังโนพิอาเอจีสุอัตรีทรีจ้ะมังโนพิอาเอชีโรส่งอูอูได้ปีเจนน่าอังกรอเวนพิวาพิอาอะลูซัวชีโรส่งอ่ะเมื่อนานนับผู้สับเปนอพีอูได้กรอเนซิอาซาวตุนโตแต่ไม่รอกลิมเมเตวันลาเกวารีแต่ไม่รอเลยเสียด้วยมะกามุดส่งกูโก้การซานิมิราจังเมโรอีจิงเวนด้วยพิวิ่งพายุงโอลีโรเร แม่แม่พี่อาตมีรอกเลี้ยวพี่ทับีเป้าตัวนี้อะไรพี่อาตมีรอลีมาแล้วลุตียาบารมีพี่อาแม่แม่พี่อาเลยตมีรอลีกูแล้วนี่บาร์เลยอะคุเลยแม่แม่พี่อาลีเอเยจีเอกิซาชิลูโฮเวจิโกคือชอบวิชิดีเร่กวยตมีรอลีคัมเมอร์พี่อาเนจูเล่นเล่นมามานี่เกนอแม่แม่พี่อาสกาโกน่าท้ามากวย ตามีหนูป้าจีอาการงูอีเน่เฮ้ตีดข้ารอตามีรอเลี้ยวพี่ทวีเบ้มามตัวยาเราบูแม่แม่พี่อันเนี่ยไล่มาเว้ขมิโรเมโรตามีรอกเลี้ยวมีตาจูตามีอุปกรณ์บีโร่เราจะเปลี่ยนส่งกุญหูโตมีอะไรจะเคลียร์เป็นสาวกันทากุญกิมเหตัวโตเจ้ากุญหัวยาชอบดูมีสิงอุปกรณ์จีพี่เลี้ยวเลยเมมูระยังวิวารุทุ่มเงินกุญหัวมาจีอาทพี่ แต่ก็กลัวเรื่องเจ้างูนี่จะไปตาวัยอ่ะอเมริกาบูรามยูเอ็มบีมีอีจามิสูดพี่เอาไว้ตัวทว่าก็ไม่มูดันดูโก้ตีดูพี่ไปตัวไม่มูดันดิเมนูสีเยาว์ลายมีบีอาจีพ่อข้าบอกเช่นจ้าบิโลมีเอ็มบีก็พี่ไปเนี่ยก็ท้าวารอพี่น่าจะไม่มูดันดูดิเมนูสีวันลาบิโลแล้วนับพักก็สวยอยู่ไรไปตั้งแต่เมื่อเอ็งยี่บีนี่ดูยาวโต อาณาปกติรู้ดีนั่นเราเมนูอ่ะเกิดเหตุท่าโตช่วยน้ากุกรีบาเอ็นยูเดนเทวีไปบีโร่ยี่บินตัวพิชาร์ไลบาร์เนี่ยมันมีอุตจ้าอ่ะขณะส่งจีบาร์เนี่ยตอนนั้นยี่บินมอร์นี่ยี่บัวคลีแต่บอลนับว่าท่าลาบีโร่ยี่บีมาปกติพยัญชนะตัวบีโร่ยี่บินก็เลยยี่บินทั้งมาพิจารณาการตัวมาโร่เนี่ยนั่นเราเมนูเย่น้าส่งทว่าแต่ยูบักลีมโหปาโล